tang ahumdagi ngasi phawda kanglupi irangna satharakpada thengnariba manipurgi ima maira paibi singna kayagi mati awaba thengnariba masigi matang sidai ngasi phawgi manungda sarkarna akhoi maira paibi gi damakta ngasi kari tawbi khrage kuki gi dimisang change akhoi maira paibi gi kari tawbi khrage haukiba august ki tang ahumda torbungda thokiba thodokta maira paibi kayada Assam lai phanna miwat minai chathaki chemical oiba posak kaya la sisinaki bako ima paibi mayam da electric current shock tawki matam da ima ben kaya I orga ngasi bawda leiri ngasi mak wari basida da aikhoi tayang kuina sumaina warga leikini sarkar ngasi bawda miang sang bidi bakari gino Assam lai phanna kuki gi misang sangi bakari gino maitai ima iben maira paibi singbu hat lagi habigi matagum ngasi makhoi chathare da thawong aikhoi yaningde maram aduna ngasi haiba numisidagi manipur da laiba Assam laiphan chathi kro hanbi kro aikhoi pamdre makoi bu laiba aduga maitai nupi ma hoina ngasi sarda kari dauri ma maitai nattabra ma manipur sigi nupi nattabra manipur gi imai ben mayam ngasi wana mabita ki mapi taraga lanjen na bakaya saba phangda bakaya tumba phangda bakaya sigi marasida mana ngasi asaw asang hoina tawsin naraga laidi si kari gino mai phamna lubra makoina bhot ki matam ta kari haigi manipur ima kanni hairaga ngasi masen mase thugai si kari gino nupi oi be khoi am pede ngasi di maira paibi yam pede aduna ngasi haiba numisidagi manipur dagi Assam laiphan long live manipur long live manipur long live manipur manipur ki saktam manipur ki saktam manipur dagi Assam laiphan manipur dagi Assam laiphan go back maram sina aikhoi jingtham amadi khongjom tekjam sina punsil laga aikhoi Assam laiphan gi mayok ta khoi yaning da ba kholaw se laujabani manipur dagi Assam laiphan